Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te aijja onórar motó añí dhoóñr bóli házir óiyi. Te Fransor razai Israelor hátiyar diya ekdóm bon gorí dibou, hékiyólla Gaza mazé beci zulum gorédde, yíanolla bóli. Ar Israele Iranor uore hámla goríbou de 100%. Te kintu Irane zettór goijjé óit fare, yáttu aró dhoóñr óit fare, ar óit fare, yáttu aró cóñço óit fare. Te Israele hámla goilleyó Iranor nuclear facility-r uore hámla no goríbolla mana gorér, kiyólla ére hámla gorí dile World War Three cúru ói zaibói, nuclear jong ói zaibói fura duniyair mazé. Te onora Trump-e ki hoódde ín fúno, Trump-e facility-r uore hámla goittó hoódde, Iranor nuclear facility-r uore hámla goríbolla bóliyore Israelore hoódde, Iranor nuclear facility-r uore hámla goró. Yián óilde foóila mouka, Irane husúri goijjé, toi Iranor nuclear facility-r uore hámla goríbar hoódde ekkán mouka. Toi Trump ekón mazé raza hamot tíyai faribó, ene hoódde sór Amerikar president abar bonibar ílla mouka asé, e bosór 2024-or last matá Amerikar mazé election óibo, toi ehón ibá de election-or mazé zite aró Folostinor maincólla bóli ar Iranolla bóli dhoóñr hótora óibo. Nuclear-or uore hámla goittó hoór mani fura duniyai hoódde nuclear facility-r uore hámla no goríbolla, kintu Trump-e hoódde nuclear facility-r uore hámla goríbolla bóliyore. Toi onora to buzór hotá, onora cúruttún hoddúr hoiyí. Trump ín hoódde diya, mani foóila mouka, Iranor nuclear facility-r uore hámla goríbar foóila mouka, Irane husúri goijjé. Toi Iranor mazé hámla goríbou de 100%, kintu ehón Lebnanor mazé Hezbollah group-or uore ar public-or uore beci hámla ókkol gorér. Onora hámlar video di, Lebnanor mazé hámla gorér de ínor video onora só. Toi video-ttu aiccí, toi só onora keén hámla ókkol goijjé Gaza ne ar Folostin ne ar Lebnan ótoddún hon gorí félaiyé, borabor Gaza dul gorí félaiyé. Toi beci hámla ókkol gorér de, onora to muntu video di. Toi báiyain, ar zibá Hezbollah group-or zimmadar Hasan Nasrallah mori baade íbar zagar mazé eggúa leader boinné. Íbar video onorar muntu diyum, onora dekíba. Ar íbaré yó mari félaiyé, ek din tái faijjíl de. Íbaré leader Hasan Nasrallah zagar mazé basi baade sirif ek din tái faijjíl de. Íbaré yó mari félaiyé Israele hámla goríyore. Toi íbar video onorar muntu diyum, íba sai faribá, agottú íba sai félo, video ín di din sai félo. Ene de Lebnanor hámlar video di de onora aiccó. Toi zibá Hezbollah group-or zimmadar boni accíl, íbar video onorare last-ottu aiyér, video íba sai faribá. Toi onora yar muntu video diya. Onora dekódde saite saite ódde Hezbollah group-or foóila zimmadar Hasan Nasrallah zibá accíl íbar dór saite saite ekzam íbar dór. Toi íba boinnil Hezbollah group-or zimmadar Hasan Nasrallah zagar mazé íba boinnil, boni baade ya, boinné de ya sóbi riziya, toi íbar boni baade tar foddin íbar dhoóñr hámla goríyore, íbare hámla goijjé hoiyé Israele, military ókkole foóila hámla gorí mari félaiyé hoiyé, amotto binna hoiyé, azinna amotto no more mosjid yián confirm no óiye hoiyé. Yar baade kintu ehón Hezbollah group-or torfóttun confirm goijjé íba mosjid yián, ar fura duniyar social media-ttu confirm goijjé íba mori giyé de yiánor. Te báiyain, ehón Gazar uore ehón ítara hámla hom gorí félai de no. Gazar uore ehón aijja addúa 200-or uore manúic Israele mari félaiyé Gazar mazé. Te Lebnanor mazé hámla gorí ehón 2000-or uore manúic mari félaiyé, só hát dinor bútore 2000-or uore. Te báiyain, tará marat asé. Kintu Iranor hámla ziyán goijjé, yíanor guccá inor uore urar deriba, Lebnanor uore urar. Te báiyain, Siriyar uore hámla gorér, dhoóñr dhoóñr hámla ókkol Siriyar uore gorát táikke. Te aijja video goillum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te añár torfóttu onora ekkán request, onora añár video gán share goríba, ar añár video re bála lage dóile añár channel gán subscribe goríba, añáre support goríba.